ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy goes i ddawnsio mor llon. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy droed a sgidiau newydd sbon. Dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde, dwy fraich, ie, un chwith ac un dde. Mae gen i ddwy fraich, un chwith ac un dde, i chwifio a gweiddi hwre, dyma fi. Dyma fi, ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glust fach hyfryd dwt. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr y rhaffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a phobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr, rhai yn swnllyd, swnllyd iawn. Ac eraill yn ddistaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a Distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae 'na ddewin dwl a dewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a Distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho, ho, ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, Cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae'r drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, Taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi, tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae nawr, hwrê! Cawn neidio a bloeddio dros y lle yn yr ysgol, ysgol. Dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio, tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn bwyd afal a brechdan mêl? Ffarwelio wnawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch, Mr Jones, am yn dysgu i. Wela i chi bore Llun yn yr ysgol, ysgol. Dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth. Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho, ho, ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Helo, siwmai! I chi gyd i Helo Siwmai a chroeso arbennig iddo sêr Caca Mwnci, Mr Pwmps! Hey, sut da chi, Mr Pwmps? Da chi'n iawn? O, na iawn, odw, odw, joio byw. O, da iawn. Wel, ni mor falch bod chi wedi gallu ymuno gyda ni heddi, achos, wel, ni'n gwybod bod chi siŵr o fod yn fishy iawn ar hyn o bryd. A nes mlaen, byddwch chi, Mr Pwmps, yn dweud pob dim wrthon ni am gyfres newydd Caca Mwnci. Felly, os ych chi'n fans o'r gyfres na, wel, arhoswch gyda ni. O, disgwyl mlaen! A ni. Ei, ac ella bod na ambell un o'n chi sylwi, de, bod Elin a fi wedi bod yn brysur yn peintio'r wynebau yn biws ac yn wyrdd. O, ond fi'n credu bod hwnna yn eitha amlwg, Huw. Obs! Wel, ia, gan bo hi'n diwrnod y llyfr ddoe, de, oedden ni'n meddwl, fysa ni'n dathlu efo chi ag unrhyw esgus i wneud, Elin. Ie, wrth gwrs. Y cwestiwn mawr yw, os rhywun yn gwybod cymeriad o ba lyfr yw Huw a fi, falle bod chi wedi gweld cliw yn fyna ar y sgrin, do fe? Chi'n gwybod pa lyfr? O, sawl un ohonoch chi'n gwybod. Ie, y pobl gwyrdd na o y llyfr pobl drws nesaf. Dwi'n wyrdd a ti Huw yn biws, wrth gwrs. Do. Dyma hoff lyfrau! Ia! A fi Mr Pwmps. Ac os ydych chi wisgo fel cymeriad o lyfr wrthnos yma, de, neu wedi mynd â hoff lyfr i'r ysgol eich wel, rhowch wybod i ni trwy e-bostio q@s4c.cymru neu wrth adael sylw wrth y fideo yma. Ie, a dwi'n siŵr bod llawer iawn ohonoch chi wedi bod yn dathlu dydd Gŵyl Dewi yn ddiweddar yn do, a sawl eisteddfod yn yr ysgol a steddfod rithiol wrth gwrs. Felly, os ydych chi eisiau dweud llongyfarchiadau wrth rhywun, wel, cysylltwch gyda ni, neu falle fod gyda chi gwestiwn i Mr Pwmps, i Huw neu i fi. Felly, cysylltwch gyda rheina hefyd. Ie, yeah, mi'n rhoi shout-out i chi. Mi'n wedi ollwng fy mhapur un munud. O, o. Well mas na mewn. Oh, Mr Pumps. Oh, Mr Pumps. Ei, gobeithio mae dim ond shout-outs fydd yn dod mas gyda chi o nawr mlaen. Hefyd, ar Helo Siwmai heddiw, de, mae Clwb Darllen Cyw, Gwir neu Gwirion, y Lolfa Lynia, Her yr Wsos a Peiriant Pop Plwmp. O, mae da fi beiriant pop, chi'n gwybod? Peiriant pop pwmp. Ei, wel, ni gyd yn gwybod na, Mr Pumps. Reit, dwi'n meddwl bod hi'n amser am gan bach nawr. Felly, pawb ar eich trad, dawnsio! Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod â'r llath. Yn y pnawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud siwmai wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn ddweud haia wrth ein ffrindiau lu. Helo, helo, shwd i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, shwd i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. O, dwi'n hoffi'r gan yna! O, iawn, iawn! O, a finne, wrth fy modd â'r gan 'na. A cofiwch, os oes gyda chi hoff gan Cyw, wel, gadewch i ni wybod beth yw'r gan 'na. A wedyn falle byddwn ni'n dewis hi i fod ar Helo Shwmae dros y wythnos nesaf yma. Ie, wir. Reit, mae yna negeseuon fi'n cyrraedd ni yn barod. Os. Prynhawn da, Huw ac Elin, a Mr Pumps. Sut ydach chi heddiw? Mae'n ddiwrnod pen-blwydd ein mami oddi wrth Dylan ac Owen. Wel, i ddechrau, da ni gyd yn gret, ac yn ail, Odyn. pen-blwydd hapus mami! Ie, pen-blwydd hapus a helo i chi gyd! O, pen-blwydd hapus! Reit, y neges arall, pnawn da. Rydym yn gyffroes iawn i weld chi oddi wrth Annie Wyn a Griffith. O, oh, wel, helo, ni'n gyffroes i fod yma. Os da chi neges nawr, Mr Pwmps? O, oes wir. Llongyfarchiadau mawr i bawb gymrodd ran yn Eisteddfod Ysgol Plas Crug Aberystwyth. Roedd dim byd yn mynd i rwystro nhw rhag cael Eisteddfod. Ie, yeah, da iawn chi yn wir. Grêt! Da iawn. Grêt. Ga i ddweud helo i fy anti, Rhian a Toby sy'n byw yn Newcastle oddi wrth Dylan o Benrhyn-deudraeth. Wrth gwrs, gei di. Helo i chi gyd. Mae nhw'n gwylio ni yn bob man heddi, yndyn nhw? A un neges arall fan hyn, siwmai oddi wrth Tiernan sy'n gwylio yng Ngogledd Iwerddon. O, ni yn cyrraedd bob man heddi. Newcastle a Werddon, gret. Ac mae Nancy eisiau rhannu ei bod hi wedi bod ar antur wyllt gyda llyfr Bolgi. A mae holl anifeiliaid cyw da hi. Wel wir, da iawn ti, Nancy. Chi wir yn gallu darllen unrhyw le. Wir. Hei, cofiwch, os oes gennych chi negas de, neu gwestiwn i ni, e-bostiwch nhw i cyw@s4c.cymru, neu gadwch sylw wrth y fideo yma. Iawn ta, Mr Pumps, da ni'n sôn am gêm. O, o, i wedi bod yn disgwyl mlaen at y gêm ma. O, o, fi'n gwybod, Mr Pumps. Odi, mae'n amser chwarae. Wir neu wirion! Wir neu gwirion! Iawn ta, Mr Pumps, ydych chi'n gwybod sut mae'r gêm yn gweithio? Odw, odw, joio byw. Dwi'n rhoi ffaith i chi, wel, falle bod e'n ffaith, ac mae'n rhaid i chi a phawb sy'n gwylio ddyfalu os yw e'n wir neu'n wirion. Ie, yn union, mae mor syml â hynna. Er, Dyw e byth yn syml, oeddi e. A byddwn ni'n dal cardiau wrth gwrs yn dweud gwir neu gwirion, felly os oes gyda chi rai hefyd, ewch i nôl nhw, neu allwch chi weiddi gwir a gwirion hefyd. Ia, wir, reit, dewch ar ffaith gyntaf rai ni, Mr Pwbs. Iawn te. Os ydych chi'n arogli cennin Pedr, yna byddwch chi'n breuddwydio am wiwerod y noson honno. Be? Os ydych chi'n arogli cennin Pedr, fyddwch chi'n breuddwydio am wiwerod? Ie, yeah, dyna beth wedes i, Elin. Ah, Mr Pwbs, so chi'n disgwyl i ni gredu na, ydych chi? Wel, iawn, beth i chi gyd yn feddwl gytre de? Na, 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 aros funud dwan. O'n i'n gwisgo cenhinen Bedr diwrnod o blaen, de, achos oedd hi'n ddydd Gwyl Dewi, doedd? A, Ie. Yeah. Chi'n gwybod be? Nes i freuddwydio bod 'na wiwer yn y tŷ, do? Do fe wir? Na, ddo siŵr! Huw Fychan! O reit, reit, fi'n mynd i weud gwirion. Ah, ti'n gwybod, er gymaint dwi isio fo fod yn wir, de, dwi'n mynd i ddweud gwirion hefyd. Wel, chi'n iawn! Mae fe'n wirion! Ei, o, ni yn ama, de. Ei, ei, sgwn i, os ydyn ni'n arogli wiwar, de, ydyn ni'n breuddwydio am genhinen Pedr? Wel, sa'n siŵr, Huw, ond maen nhw'n gweud bod cennin Pedr yn flodyn sy'n dod â lwc i ni. O, wel, gobeithio gewn ni lwc ar y ffaith nesaf, te. Iawn te, ffwrdd â ni. Mae eliffantod yn canu grwndi. Eliffantod yn canu grwndi? Na, na, na. Cath sy'n canu grwndi. Ie. Ble chi'n cael y ffeithiau yma, Mr Pwmps? Nawr te, beth i ni gyd yn meddwl yw'r ateb te? Odi eliffantod yn canu grwndi? Gwirion. O ie? O, beth ych chi gyd yn feddwl? Ei, mae sawl un fan hyn yn gweud bod e'n wir, Huw. O, sa'n siŵr. Na, fi'n mynd i gytuno gyda ti. Fi'n mynd i weud gwirion hefyd. Yeah. Wel, mae fe'n wir! Na, di! Na! Ma fe! O! O, o'n i'n anghywir fyna te, Huw. Ti a fi. O'n i ddim yn gwybod na. Oce, wel, odyn nhw'n dal llygod a eistedd flaen tân a pethau fyd? O, Elin, maen nhw'n defnyddio'r sŵn grwndi i gyfathrebu gyda'i gilydd. Ah, fi'n gweld! Reit, wel, dewch ar ffaith ola nawr te. Reit. Dyw octopus ddim yn torri gwynt, neu pwmps, fel fi'n dweud. Wel, diolch Mr Pwmps, mae hwnna'n ffaith bach yn wahanol o fanna. Sorry. Be ydan ni'n feddwl bawb? Dydy octopus ddim yn torri gwynt. O, sa'n siŵr am rein. Fi'n cael lot fawr o'n nhw'n anghywir. O, dim ots, Elin fach. Na, na, chi yn iawn, Mr Pwmps. Reit de, dwi'n mynd i ddweud bod hwn yn wir. Ie, a dwi'n mynd i ddyfalu bod o'n wir hefyd. Wel, chi'n iawn! Dyw e ddim yn pwmpian, gwell mas na mewn. Ie, chi'n iawn. Wel, diolch am y ffeithiau. Be weda i? Gwahanol na, Mr Pwmps? O, dim problem. Grêt! Ac os oes gyda chi ffeithiau gwir neu gwirion chi'n meddwl fydd yn dala Huw o fi mas, a bod chi eisiau ymddangos ar Helo Shwmae, wel, cysylltwch gyda ni ar e-bost huw at s pedwar c dot Cymru. Ie, a sôn am gysylltu, de, mae yna sawl un ohonoch chi wedi cysylltu i ddeud wrthyn ni pa gân Cyw ydy'ch hoff gân chi. O, chi'n gwybod pa gân dwi'n ei hoffi? O, shwmae mynd to? O, o ie. Pen, sgwyddau, coesau trad, coesau trad. O, ie, dwi'n hoffi'r gân na fyd. O, mae symudiadau iddi fyd, chi'n gwybod? Chi'n cyffwrdd y rhannau o'r corff fel hyn. Dechrau ar pen, pen, sgwyddau, coesau trad. Well mas na mewn. Peiriant Pop Plwm! Helo, fy enw i yw Aidan a fy hoff gân i yw Canda, hyn oherwydd Dwi'n mwynhau darllen. Peiriant Pop Plwm! O, diolch am dy ddewis, Eden. Mae hwnna'n ddewis da iawn ar gyfer heddi. Can, darllen. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, yn y gwely, bath neu o gwmpas y tŷ. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, cys port dim ots ble y darllen i di. Straeon doniol sy'n gwneud i ni chwerthin, straeon arswyd sy'n gwneud i ni ddychryn, straeon ditectif sy'n gwneud i ni bendroni, straeon hapus sy'n gwneud i ni wenu. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, yn y gwely, bath neu o gwmpas y tŷ. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, cys port dim ots ble y darllen i di. Straeon antur ei darllen sydd rhaid, hanes y gofod neu'r deinosoriaid. Straeon gwych sy'n llawn lledrith a llawn hud, straeon am fôr-ladron a thrysor drud. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, yn y gwely, bath neu o gwmpas y tŷ. Mae darllen yn hwyl, mae darllen yn sbri, cys port dim ots ble y darllen i di. Oh, ei, canu gwych, da iawn bawb. A chofiwch adael ni wybod beth yw'ch hoff gan chi, a wedyn, os fydd Plwmp yn chwarae'r gan yna o'i beiriant pop, wel, gewch chi boster a sticeri Helo Shwmae yn y post. Ia, wir. Ei, a sôn am ddarllen, de, mae'n amser rwan am glwb darllen Cyw. Ac Anwen sydd wedi bod yn darllen y llyfr Mali a'r Morfil. Helo, ac enw fi ydy Anwen, a dwi wedi darllen llyfr Mali a'r Morfil gan Malachy Doyle. Mae y llyfr amdan morfil, mae'r llanw wedi gwthio'r morfil ar y traeth, ac wedyn mae Mali y geneth yn ffeindio'r morfil, a mae ffrindiau a teulu hi yn helpu i trio gael y morfil nôl i'r môr, ac wedyn mae darn gorau fi ydy pan mae Mali yn ffeindio y morfil ar y traeth. Dwi'n meddwl mae'n gwych. Ta-ta! Diolch yn fawr iawn, Anwen. Ac os da chi eisiau darllen llyfr i glwb darllen Cyw, fatha Anwen yn fanna, gadwch ni wybod trwy e-bostio ni i cyw@s4c.cymru. Ac fe gewch chi sticker arbennig clwb darllen Cyw fyd. Ewch. Reit, mae'n amser rwan de, am her yr wsos. A cwlwm tafod ydy'r her wsos yma. Reit, ydych chi'n mynd i roi cynnig arni, Mr Pumps? O, o ie. Nawr te, ble mae'r darn o bapur gyda'r cwlwm tafod? Ei, ei Huw, lwcus mae dim yr her, ti'n gwbod, rhoi sanau ymlaen sydd wythnos yma, achos wel, ni gyd yn gwybod beth sy'n digwydd pan mae Mr Pumps yn plygu drosto. Ie, nawr. O, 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 dyna fe! Ar lawr! O, na. O! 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 Nawr te. O! Llyfrgell yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd 6 llyfr lliwgar. Ho! Hei! Waw! Ei, da iawn, Mr Pumps. Reit, fi nawr. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd 6 llyfr lliwgar! Oho! A fedra i wneud yn well na chi gyd. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd 6 llyfr lliwgar. Sut oedd hwnna ta, he? Eh? Da iawn. Ond dewch i weld sut hwyl gafodd rei ohonoch chi arni. Her y wythnos. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd chwe i'w llyfr lliwgar. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd chwe llyfr lliwgar. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd chwe llyfr lliwgar. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd chwe llyfr lliwgar. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd chwe llyfr lliwgar. Llyfrgellydd yn Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd chwe llyfr lliwgar. Hwyl fawr! O, ei, da iawn bawb. Achos, wel, oedd hwnna ddim yn hawdd, ni gyd yn gwybod na. Ond, Mister Pwmps, gewch chi fod yn feirniad wythnos 'ma. Nawr, pwy chi'n meddwl gath yr hwyl orau arni? O, na, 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 ar, aros funud, aros funud. Uh, mae yna un cais arall wedi'n cyrraedd ni. Chydig bach yn hwyr, ond dewch i ni weld pwy di o. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd chwe llyfr lliwgar. Llyfrgellydd yn Llanelli yw Llywelyn a chollodd chwe llyfr lliwgar. Ah! Neb llai na bardd plant Cymru, Gruffydd Owen. Da. Ia, wir. Ei, da iawn, Gruffydd, a diolch yn fawr iawn am anfon y clip na. Ac yn mynd â hi wythnos yma mae... Gruffydd! Dim y Gruffydd Owen, ond y Gruffydd cynta'r un bach. O, oh, Gruff bach! Gruff bach, ie. O, da iawn, Mr Pwmps. Dewis da fyna. Da iawn ti, Gruffydd. Mae yna bosteri a sticeri Helo Shwmae yn y post ar y ffordd i ti. Yay! Ac os fysa chi, de, neu'ch dosbarth yn hoffi gael tro ar un o heriau Helo Shwmae, ewch draw i'n gwefan i weld be ydy'r heriau dros yr wythnosau nesaf. S4C.Cymru, blaen slaes Q. Ia, wir. A mae'n brysur iawn pnawn 'ma. Mae gyda ni lwyth o negeseuon i rannu 'da chi. Fel, dyma un o fan hyn. Llongyfarchiadau mawr i Alaw yn Eisteddfod Ysgol Tudweiliog ddydd Llun, wedi cael yr ail safle. A hefyd, helo i'w brawd bach Gwion Ellis, a penblwydd hapus i fi, mam, heddiw. Wel, mae yna ddathlu mawr yn tŷ chi, yn does e? Wel, mae'n hapus, mam! A llongyfarchiadau mawr i chdi ar yr ail safle. Da, hwnna. Ie, wir. Mae Dylan fan hyn, de, eisiau dweud helo i bawb yn ysgol Cefn Coch. Helo i chi gyd yn yr ysgol. Helo. Helo, Mister Pwmps. Ni'n mwynhau Caca Mwnci. O, helo. O, hefyd i'n holl ffrindiau sy'n gwylio heddiw oddi wrth Mabli a Ruth yn y Trallwng. O! Wel. Oeddech chi'n stryglo na, Mister Pwmps? Fi'n cadw chi ar blaenau'ch trad fyna. Neges arall. Helo i fy ffrindiau i gyd gan Cassie. Mae Mister Pwmps yn neud i fi chwerthin. Da iawn. Fi A fyd. ti, Cassie bach. O, neges neis o fan hyn. Brysio wella am Mabon yn... O, dwi'n stryglo fan. Yn Llidiart Tywain gan Llew a Lleucu yng Nghaerdydd. Brysio wella, Mabon! Ie, brysio wella. Helo, Mister Pwmps. Gawn ni shout-out i holl blant Ysgol Tan y Castell, Harlech, sy'n ffans o Caca Mwnci o Helo Shwmae. Wel, cewch wir. Helo, blant Tan y Castell! Ie, helo i chi gyd. O, lot o ffans Caca Mwnci yn gwylio heddi. A, Mister Pwmps, mae dyn ni gwestiwn wedi dod mewn yn arbennig i chi. Gwyliwch hwn. Helo, Mister Pwmps. Elsie ydw i. Pwy ydy'r cymeriadau newydd yn Caca Mwnci? O, cwestiwn da! Pwy yw'r cymeriadau newydd ar Caca Mwnci? Wel, bydd Super Taid, Plismon Preis a Cwnstabl James yn ôl â llwyth o gymeriadau newydd. Drychwch ar hwn. Dudwch helo wrth Delyth Dylwythen, Clem Clocsio, Alaw Erin, Myrddin y Dewin, Gwenda a Nigel, a llwyth o gymeriadau hen a newydd. Maen nhw'n ddwl a doniol. Llond bol o chwerthin efo cyfres newydd sbon o Caca Mwnci. O, ei, dwi'n edrych ymlaen at wylio mwy o'r reina. Hei, a fi. Felly cofiwch wan, Caca Mwnci de, bob dydd Llun ar Cyw. Ac os na ddaliwch chi'r diwrnod gynta, wel ewch i'r gwefan i wylio hi wan. Iawn ta. Os da chi'n gwylio'r awr fawr de, byddwch chi'n gwybod bod gynnon ni gystadleuaeth i ennill llyfrau Cymraeg a pecyn o nwyddau Cyw hefyd. Cystadleuaeth Diwrnod y Llyfr de. Ie, a'r cyfan sydd angen i chi wneud yw anfon llun o chi a'ch hoff lyfr Cymraeg mewn ato ni, neu llun o chi wedi gwisgo fel eich hoff gymeriad o lyfr. Allwch chi anfon nhw mewn ar e-bost i cyw@s4c.cymru cyn Mawrth y deuddegfed. Na ni, mae gennych chi ddigon o amser ar ôl i wneud felly, does? Oes. A gawn ni flas o'ch lluniau chi wan yn y Lolfa Luniau. Ah, gwych! Ei, oedd na lyfrau a chymeriadau da iawn yn fyna. Oedd wir. Cofiwch wan de, mae gennych chi wsos ar ôl i anfon eich lluniau i'r gystadleuaeth, felly am yr holl fanylion, ewch draw i'n gwefan ni. Ie, ond cyn bod ni'n ffarwelio gyda chi heddi, mae hi'n amser am y newyddion! O, mae gen i newyddion. Dwi wedi dechrau gwneud yoga. Ond dim ond angen plygu i lawr a chyffwrdd y traed. O, na, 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 Mr Bumps! Oh. Well mas na mewn. O, mae'r ddwy chwaer, Ella a Lily, wedi dechrau creu fideos a'i gyrru nhw i ffrindiau. Y, y syniad ydy codi calon a chael digon o hwyl wrth wneud gwaith ysgol. Nawr, maen nhw wedi gwneud uh, mathemateg wrth goginio, yn gwneud gwaith celf ac yn gosod heriau hwyliog. Ac mae gennym ni glip exclusive i chi o un o'r fideos gwych yma. Her hwyliog achub yr wy. Eggs. Exclusive. 3, 2, 1, action! Dewch i weld os mae rhywun gyfan. Hwre! Rydan ni wedi llwyddo i achub yr wy! Wps! Wps! Mwy o waith na i mam! Ti dod ma cyn i mam sylwi! Ta-ra! O, gwy! Gwy! Gwych! O, da iawn. Ac mae yna Ella arall gyda ni nesaf nawr. O, dyma hi fan hyn. Mae wedi bod yn brysur iawn yn cynllunio a gwneud papur wal gyda help ei thad. O, mae'n cadw'r ddau yn brysur iawn. Ydy wir, a dyma hi gyda'r gwaith gorffenedig yn fan hyn. Gwaith anhygoel! A dyna ni, y newyddion. Wel, yn doedd y papur wal yna'n gret! Ar dros ben! Ie, chi'n eitha reit, Mr Pwmps. A, a cyn bod ni'n ffarwelio gyda chi gyd heddi, mae yna ambell neges wedi'n cyrraedd ni, felly rydyn ni ddarllen nhw'n gyflym nawr cyn gorffen. Pen-blwydd hapus mawr i Nancy Haf gan mam. O, pen-blwydd hapus Nancy Haf! Pen-blwydd hapus! Helo i Harry Thomas, Fan mawr o Cyw a Gagamungi. Oh. Da iawn. Helo, siwmai! Fi'n gwylio adre gyda snacks ac mae dad wedi gwneud siocled poeth. Dydd Gwener hapus oddi wrth Luke o'r Tumble. Oh. Dydd Gwener, oh. Ffantastig. Ei, fi eisiau siocled poeth nawr. Da iawn, Luke. A neges arall fan hyn, ga i ddweud helo i Nathaniel sydd yn ysgol Tan y Castell yn Harlech gan Auntie Liz a Dylan. O, oh, helo! Helo i chi! Helo! A, a dyna ni, amser wedi dod i ben heddi. Ie, yeah, mi fyddwn ni'n dau yn ôl wrth nesaf ar wefan Cyw, YouTube Cyw a Facebook Cyw am ddau o gloch. Ie, yeah, a fydd gyda ni westai arbennig iawn, y dyn ei hun, Spark. Hei! Ac os da chi eisiau cymryd rhan yn Helo Siwmai, wel, cysylltwch. O'ch chi'n siŵr bod chi ddim moyn i fi ddangos mwy o symudiadau yoga cyn i mi fynd? Da, Mr Bones, Na, na, pidwch, pidwch. Ta! O! Dewch blant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl, da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn bril. Yng Nghaerfyrddin da ni'n canu, yn Rhondda da ni'n gwenu, dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser.